Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Yog lub 12 hlis ntuj thib 20 lawm na, xyoo 2025. Tuaj ntev kawg nkaus lawm yom, tsis tau los tso qaib rau peb sawv daws saib ua si. Ces no yog thawj thawj xyoo uas kuv rov qab muab kuv cov qaib no coj los mus tso rau hauv no. Peb cov ho uas nyiam txog cov qaib los los peb los sib cog saib ua si luag caij luag nyoog, lub caij lub nyoog kom nws ho luv ntsis thiab. Kuv tus qaib no nws tau uas 5 hlis lawm na, 5 hlis lawm tab sis mas uas cov no yog qaib ntse xwb ces nws tsis kam sib tog rau yus saib li. Twb luaj no twb qua los nws tsis kam, nws tus poj kiag no tseem tais qees thiab. Tab qaib no mas uas kuv tsis paub tias nej cov phooj cov ywg nej ho nyiam qaib yam li kuv na yom. Niam dawb txiv liab tab sis mas ho tso tau me nyuam seb li no na. Ces tsis paub tias yog uas nws yog li cas los ho tawm tau li no na. Cov no ces kuv tso tau yim tus ces puav leej yog yim tus laus tab sis thawj zaug tus qaib tau xyoo 2010 rau tam sim no ces twb tau 15 xyoo no. Ces thawj zaug poj qaib daug lawm yim tus ces yog yim tus laus na tab sis mas tib co ntse tsis kam sib tog li xwb ces muab tua tag ib co ces muaj uas rau tus ces nyob yav qaum teb no no ces kuv coj mus khwb rau hauv freezer tas lawm. Ces tshuav ob tug ces kuv coj los khwb rau saum uas cooj li no. Ces kuv cov qaib no mas kuv yeej ib txwm tso rau peb cov phooj cov ywg ho nyiam qaib peb sawv daws yeej saib saib ua si los tab sis mas uas kuv tus password rau kuv tus qhov qaib, qaib muaj yeej muaj siab kuv ua kuv tus password ntawd poob na ces kuv nco tsis laib kuv tus password na ces kuv nkag tsis tau rau hauv ces kuv thiaj li tsis tso qaib peb saib si xwb. Cov phooj ywg nug tias, Ub, tij laug, koj puas tseem tu qaib lawm? Ua cas tsis pom koj tso qaib peb saib ua si lawm no yom? Kuv yeej tseem tu na, tseem tu tab sis mas uas qhov tias ces laus thiab khwv khwv thiab no ces ho nim no ua tus password ntawd tus qaib muaj yeej muaj siab kuv pawv ces kuv tsis tau khoom los ua dua ces thiaj mam rov qab ua tus qaib pas dej ntsuab no. Ces them kuv yeej tso ib zaug rau hauv thiab. No kuv ib tug lau qaib, tus no tus niam daug laib 10 tus laib yim tus lau thiab tab sis mas uas xya tus ntawd no ces kuv coj mus ua nim no ua khwb rau hauv freezer lawm thiab. Tab sis no mas cov no mas ho laib poj laib laus sib npaug zos na ces kuv keep tus no cia thiab xwb. Ces kuv tsis paub tias nws yuav tom los tsis tom na. Ces los mus rau tus no, tus no no mas kuv tsis paub tias yog ua li cas thiab, niam dub, lau dub dub tab sis mas ho tawm tau tus zoo li no thiab no yom. Qaib ces kuv tsis paub tias ntshe yog tus tswv tom ntej los yog cov qaib no nws yeej yuav tawm los. Cov qaib no mas kuv yeej tu xyoo 2010 los ces kuv yeej nyiam nyiam ces kuv yeej keep cov noob no los na, cov noob qaib no ces kuv yeej tsis hloov, ces kuv yeej tu los txog rau niaj hnub no los yeej tseem tu tib co qaib qub thiab xwb. Rau qhov yus tsis muaj nyiaj ces qhov loj yog qhov yus tsis muaj nyiaj mus yuav cov qaib zoo zoo na, qaib zoo zoo cim ces yus yeej tu yus cov no thiab xwb. Ces qaib no mas uas qhov tiag tiag mas kuv kuj tsis paub tias puas muaj ib tsob qaib nws yuav uas nws yuav ntaus tau txhua txhua tus. Kuv tias kuv tus qaib no ces zoo li koj tso qaib no ces tej zaum tau li nim no ntawm ib xyoos no yom, ib zaj qaib na ces tej zaum nws kuj tau li ntawm ib ob tug tom thiab xwb lawm, nws kuj tsis tau tas phab tas pheev thiab na yom. Ces tus no, tus no yog thiab tus dawb dawb ntawd ces yog uas yog ib zaj na, ib zaj tab sis mas yog tawm tus no xim no. Tus no mas ho tawm mus npej xim txiv tsim tsev lawm thiab, tus no ho daj ntau lawm. Qaib no no ces tsis muaj ib tsob qaib nws yuav uas yeej tas li tas li na. Li qhov kuv hais na, qaib ces nws yeej muaj yeej muaj swb xwb, kev ua si los yog kev nyiam qaib no. Koj nyiam lawm koj ib hom, kuv ho nyiam lawm kuv ib hom no yom. Ces peb tus qaib no no ces ua li kuv hais rau peb cov phooj ywg txhua tus, peb tus los ua ib qho kev yog Meskas tias hobby los yog ib qho kev kom peb sawv daws tau saib ua si xwb. Leej twg ho muaj nyiaj ho yuav tau cov keej keej no los zoo no los Ntshe lawv tsis kam faib rau yus, cov neeg tsis muaj qaib zoo no thiab yom. Tus no thiab ob tug tas kuv thaij ntawd tag no ces lawv yog koom niam na, lawv yog koom niam ho tsis koom txiv, tab sis mas cov qaib nws ho tawm nplej li no. Tab sis nyob pem qaum teb no ces kwv tij no no lawm, no no lawm ces qaib ces zoo li ces caws tas zog tas zog. Ces caws tas zog tas zog ces tsis khoom thiab ces tsis tau tuaj rauv taws rau thiab. Yog li cov phooj ywg hais, yog lawv nyob qab teb nrad no ces yog nyob qaum teb no ces lawv tsis tu qaib li yeej yog li ntawd thiab. Tab sis qhov no ces yog uas qhov yus pheej nyiam na, yus pheej nyiam ces taws los yuav tau rauv rau thiab, fab los yuav tau rauv rau thiab no na thiab. Ces yeej muaj tus phooj ywg nej kuj nug kuv tias kuv tu qaib, kuv nyob rau qhov twg thiab uas kuv tu qaib ne, kuv ntawm qhov av no kuv nyob no uas yog kuv av los yog uas kuv xauj no los yog kuv vaij no yom. Qhov av no ces yog kuv li na, qhov av no ces yog kuv. Muab hais tiag tiag ces kuv yuav ntawm Meskas lawm tab sis mas qhov av no ces yog kuv yuav lawm tab sis mas ua li qhov kuv hais no, nyob peb teb chaws no ces yog lwm hnub yus muaj muaj ces yeej mus tod mus tod thiab xwb, nws rau qhov nws yeej yus yuav ces yus li thiab xwb no. Ces lwm hnub ces kuj yog muaj muaj ces kuj lawv li thiab, tab sis qhov av no ces kuv yuav ces kuv yog nyob rau countryside ces kuv yeej tu qaib rau tom no. Tus no thiab tus seb seb puag ta tod ces nkawd yog uas ib khub na. Ces kuv muab yim tus coj mus, muab rau tus coj mus kaw freezer ces kuv tsis tau ob niag hlwb ntse no. Qaib hlwb ntse ces zoo no. Kuv kuj tsis paub tias nej tu qaib xyov nej puas tau muaj cov qaib ntse npaum kuv tus no thiab na. Kuv tus no ntse dhau lawm, qhov ntse xwb. Tsis kam dhia ua si rau yus saib li. Ces nws khwv ntse ces nws khwv noj xwb yom, ces yus pub rau nws noj tas li tas li ces nws noj xwb ces tsis tom li. Ntshe ob tug no nws yuav tau pais nyob rau hauv uas nim no freezer no rau tus ib pais na. Qaib ces tsis muaj qaib zoo na yom, ces kuv cov qaib no no ces lawv poob los mus rau ntawm tus lau no cov, kuv tus lau no xwb. Kuv tus lau no, kuv tus lau no ces kuv tso tau cov me nyuam ces kuj tsis yog tias uas yuav ntaus keej txhua txhua tus. Kuv tus lau no ces yog tias plaub tug me nyuam no ces ntaus peb tug, ces ib tug tsis ntaus lawm na. Ces tej zaum lawv ob tug lau tej ntawd no ces yuav tsum ntaus ib tug li no. Ces cov qaib no no ces nej txhua phooj ywg nej nyiam ho nug kuv tias ua li kuv cov qaib no ho tom li cas. Kuv cov qaib no ces nws tom, yog yus nyiam xwb os. Lawv cov uas phooj ywg los yog lawv cov muaj qaib zoo zoo no ces qaib xob no ces lawv twb ho tsis tshua siv lawm thiab yom. Ces yus tsis muaj qaib no ces yus nyiam no ces pheej lam tso xwb. Kuv cov qaib no mas nws, yog nws tom no ces kuv no ces kuv pheej nyiam qaib nws nkag tis los tuav sawv daws ntau xwb na. Nkag tis zoo zoo es tuav sawv daws ntau ntawm lub qhov tsos thiab ntawm sab yij puab no xwb, tab sis mas ua cov no niam lawv txiv los no ces yeej nkag li ntawd 100 percent los ntaus lub caj qaum thiab sab yij puab xwb, tab sis mas cov me nyuam tom qab no no ces zoo tsis tshua thwj no, tsis tshua thwj ces lawv kha nam ua xu pus loj tsis tsawv tuav sawv daws ntau, thiab nkag tis no ces nws tsis mus 100 percent li lawv niam thiab lawv txiv lawm. Ces lawv los mus rau ntawm 50 percent qhov nkag tis xwb, tab sis mas hais yog tias lawv yuav los muab lub taub hau, nws lub taub hau ntaus ces keej qaib mas tej zaum lawv kuj muab laib thiab, tab sis mas uas qhov yuav muab tau lub taub hau ntaus no ces muab tsawg kawg nkaus na. Tus no kiag kuv, nws txiv tso lawm nkawd ob kwv tij tus khub ces kuv coj mus ua si rau yav qab teb na ces nram kuv yav qab teb coj mus ua si rau nrad ces tus khub kuj noj, nws pais caw cov qaib tsis keej, tsis keej li nws no ces nws kuj dhia lawm tsib zaug thiab. Ces cov phooj ywg nyiam no kuv ho muab pub rau cov phooj ywg lawm ces tus no yog tus khub kuv pheej tso me nyuam xwb. Ces tus no ces cov me nyuam kuv yeej tso tau tawm los zoo thiab yom. Ho tus poj no no mas nws niam no ces nws niam dub nciab xwb tab sis mas nws ho tawm dawb, nws niam tuag ces khaws, nws khaws tseg ua noob xwb. Nyiam qaib tsis muaj tug qaib zoo li cov kwv tij. Muaj li cas los nej cov ho muaj cov zoo lawm no los thov nej txhob muaj kev cim thiab yom. Muaj phooj ywg zog thiab kom peb cov Niam qaib no ho yuav tau thiab peb thiaj tau nrog nej tus na, ok. Ua tsaug na, mam sib ntsib dua lwm zaus na tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus.